Daaih aqv. 1143. Zueiz jauv mingh aqv. Jauv zinh jauv ziqc gorx. ต้นอะไรนะ อุดรธานี อ๋อ อุดรธานี จังหวัดอุดรธานี อุดรธานี โอ้ Yie mbuo bieqc อุดรธานี aqv naaiv. อุดรธานี มาอีสาน Deic-Bung. อีสานตอนบน อีสานตอนบน โอ้ อีสานตอนบน Liepc naaiv. Gengh go nyei oc. Yietc hnoi daaih gengh go nyei oc. นี่รถวิ่งเร็วมาก Mbuo cuotv jauv daaih jienv naaiv oc. Mbuo yiem naaiv อุดรธานี naaiv mingh, mbuo ndiev haiz go benx mv jangx naaic ninh. Maaih naaic maaih biaa norm ziangh hoc nyei dorngx beiv lorqc se taux ndiev. Nor laengz zingh baengh orn nyei. Mangc buatc jauv nzueic nyei. Zaqc gau nzueic. Hnangv mienh, deix yaac siang daaih hnangv mienh nor maaih buoz-zaux, maaih nqorngv gux gox wuov. Zuangx wuov nyei ga'naaiv. ดอกคำใต้ อยู่อำเภอดอกคำใต้ ดอกคำใต้ หลานชายก็เอา ใช่ ใช่ เชียงแสนก็สนุก ภาคอีสานนะ ภาคอีสานเป็นร้อยสาม อันนี้ปลูกกล้วยก็ได้ที่เนี่ย เนี่ยต้นไม้ใหญ่มาก อันนี้ป่าดงดิบแล้ว ป่าดิบชื้น มีต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ป่าดิบชื้นแล้ว เคยกินนะ ต้นสวย แล้วเป็นป่าดิบชื้นแล้ว สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวนะ สวยนะ Deix naaiv gemh longc fih jangv lorqc, gemh longc hlaang nyei, mv maaih haaix dauh gunv duqv maaih taux yietc zoih longx nyei yiem naaiv gemh longc. Deix yangh deix zuangx deix biouv camv gau. Yie zoih gemh, yiem gemh longc naaic gemh maaih longc gau maaih camv gau lorqc naaiv. Daaih deix naaiv ninh mbuo gengh gunv duqv longx yaac bun mienh gunv. Bangc wuov nyungc ga'naaiv. Yie nqa'haav norm nqaai nzengc. Mbiauh nqaai nzengc. Mbiauh nqaai nzengc. Mbiauh mbaang nzengc. Deix mbaang deix lorqc. Deix mbaang deix. Mbaang nzengc loh. Nziaaux loh daaih mv baac lorqc. Ngongh daaih naaiv ngongh. Ngongh. Mbaang nzengc. ค่อยๆ ไปเนาะ Mbiauh jaax deix, mv jaax ziux mv hingh wuov ninh mbuo zorqv hmeiv daaih, zorqv mbiauh daaih, mborqv mbiauh daaih pui jienv. Hmeiv ngongh mingh. Janx zueiz jienv gu'nguaaic, cie gu'nguaaic wuov. Tor jienv tractor yiem gu'nguaaic ninh ziouc zueiz jienv gu'nguaaic tractor gu'nguaaic. Yiem jienv gu'nguaaic tractor gu'nguaaic wuov. Zueiz jienv gu'nguaaic gengh hinh ga'naaiv. Janx caux dauh nyei nyau jienv gu'nguaaic. Taux Mungh Dorn naaiv daaih, Mungh Dorn nyei naaiv. O, ไม่มีไฟนะอาจารย์ที่นี่ ค่อยมานะ ไม่มีไฟแล้วอาจารย์ นี่นครไทย นครไทย นครไทย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ครับ Mungv faix, mungv faix nyei yaac jauv yaac zoux daaih, biauv yaac nitv gau jauv daaih. Benx jauv yaac maiv dorngx, dingh cie nyei dorngx daaih. yangh nziouv daaih jauv ngaih. Puix cuqv. Mbiauh mbaang nzengc ni. Deix mv mbaang. Deix mbiauh, maaih deix mbaang, deix mv mbaang, maaih deix mbaang. Siqv nzengc loh. Deix gaatv nzengc, deix mv gengh gaatv deix. Mv gengh gaatv. Jangv mv gengh gaatv. Naaiv deix gu'maengc. มีงบประมาณ โรงมันขยายได้หรอ Deix mbong nzueic nyei ziux, duqv ziux mv buatc. Guon mingh duqv ziux, mbong nzueic naaic. เมื่อกี้ขึ้น วันนี้ลง อันนี้ดอยไม่สูงเท่าบ้านผมอ่ะ โอ้ สูง โอ้ บ้านผมขึ้นนี่อย่างนี้เลย แล้วก็อย่างนี้เลย เหรอ ใช่ โอ้ นี่สบายเลย อันนี้มีเขื่อน เขื่อนแควน้อย ใช่ ใช่ Ngaanc mbong nzueic nyei gaax. Mbong nzueic gaax. โอเคไหม เหนื่อยไหม นั่งรถดูวิวเนาะ นั่งรถดูวิว Mbong nzueic gaax. กาแฟ Coffee Coffee ที่นี่ขายที่ดินอ่ะ โอ้ ขายที่ดินเลย ที่ Sell Sell นะ โอ้ นี่มาเชียงรายนี่ รถเชียงราย นี่ก็ลงห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำ อาจารย์ครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ Mbong nzueic gaax. คนนี่ลูกใหญ่เนี่ย น่ากลัว หน้าฝนนี่ต้องระวัง พระเจ้าดูแลเนาะ พระเจ้าดูแลเนาะ ใช่ ใช่ เขาต้องดูแลไว้ น่ากลัวนะ ลงมาเยอะมาก Mangc gaax ndau, nzueic gorx faaux jiex mbong. ดื่มกาแฟได้นะนี่นะ หลังเรานะ กาแฟ กินกาแฟ Meih mbong naaic maaih mbing da'ndaauv yiem daaih lorqc. Ninh mbuo daaih jaa daaih buon mienh buon nor lorqc, buon goux longx nyei yaac. Aa, ndau yaac maaih hov, maaih hieh zoih camv. นี่มีเกลือ นี่มีเกลือ เดี๋ยวเราไปจอด เราไปจอดเนาะ ไปจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำพักสักหน่อยแล้วก็ไป Maaih dorngx naaiv, maaih nzauv yiem naaiv, ninh mbuo wetv nzauv lorz haic yiem naaiv. Maaic jienv naaiv, maaic nzauv yiem naaiv, nzauv dapv nzoih baeqc buoqc baeqc. Dapv jienv maaic yiem naaiv, nzoih naaiv nzauv. เดี๋ยวเราจอดพักแป๊บนึงครับ เข้าห้องน้ำ Camv gorngv, deix ndau yaac maaic nzoih nzengc. โอ้ เข้าไปลึกมาก เข้าไปไกลมาก Naaiv mingh jiex wuov, mingh jiex wuov mangc ninh mbuo nyei nzauv wuov. Bieqc mingh mangc nzauv, mangc ninh mbuo nzauv nyei dorngx. Nzauv kuotv. Mangc wuov deix janx, gox zouv nzauv wuov saah. Cuotv TV gox zouv nzauv wuov. Lui ndau mbatc mbiauz ni. พี่ครับ สวัสดีครับ Yie mbuo daaih mangc wuov nzauv kuotv nor. อยู่ที่ไหนอ่ะ บ่อเกลืออยู่ที่ไหนอ่ะ ตรงนู้นค่ะ ไกลเหรอ ไกลมากหรือไม่มาก ไม่ไกลเท่าไหร่เหรอ Mingh mangc dangh ninh mbuo nzauv kuotv nor. Nzauv nyei kuotv nyei naaiv. Ninh mbuo wetv nzauv yiem naaiv wetv daaih. Deix fu'jueiv naaiv benx horqc saeng nzengc mi'aqv. Sorry. ขอโทษมากๆ นะ ขอโทษมากๆ ห้ามใส่หมวกค่ะ ห้ามใส่รองเท้าค่ะ ฮะ ห้ามใส่รองเท้า ห้ามใส่หมวกค่ะ เสือ โอ้ ลึกค่ะ แล้วเขาตักมาแล้วไปต้มเหรอ ต้มเอาเหรอ ไม่ค่ะ ต้องตักไปใส่โอ่ง โอ้ พักไว้ 1 วันแล้วก็ Naaiv nzauh kuotv oc naaiv. อ๋อ Ndamv. ห้ามใส่หมวกนะ ห้ามใส่หมวก ไม่ต้องหมวกนะ ไม่ต้องหมวกนะ เค็ม เค็มไหม เค็มไหม ขอบคุณมาก กินได้ ขอบคุณมาก อันนั้นใส่หนังเอ้ยหนังน้อย ถ้าใครเผลอใส่เข้ามาต้องขอโทษ ครับ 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 Wuov daaih mangc nzauh kuotv, wuov daaih wuom-kuotv lorz taux ndau hnangv bun daapc hei mingh. Mv bun daapc hei, mv bun ndoh muoc. Bun ndoh muoc. Bun daapc hei, bun ndoh muoc. Yie daaih daapc jienv hei mingh taux haaix, ninh mbuo nuqv mbuo yie tutv nqoi heh, tutv nqoi heh. Ndoh jienv muoc heuc duqv ndoh muoc, guv zorqv nqoi, zorqv nqoi. Duqv mangc dangh hnangv daaih, mangc norm mou zeiv. Heh tutv guangc nzengc ndau mangc gaax. Gaax norm. Nor maaih nzauh kuotv yiem naaiv. Baac laengz zingh Tin-Hungh lorqc, naaiv gengh maaih nzauh kuotv yiem naaiv nyei. Haih zorqv duqv, maaih nzauh kuotv yiem naaiv bun ninh mbuo wetv duqv daaih. Mbuo haaix dauh maaih nyanc muonc? Nyanc wuov.